Регионды Амыш капитали программына улжынусым кертне, малашни пулышу самай пысықырақ пулі. Веші егітлара хачалы сем шарбин вырынне шаралы бин ден келіме бұлдарыш. Шактелевбе республика бюджетінде шардағырвуны миллион денге яхын бұқсақы варны. Күн берге министр зән кабинетін ларвен жепілдердеш. Куукшаны күжалхи қырла жүйхін пірем жүтчен Амыш капитали бе узы гурманны зене барашы. Нумай ачалы шемге зене бұл жастелевбе чываш ендре егіпінде шичіміз шулдан ба Амыш капитал не дүлеші. Хушма укшана пурынмалы условий зене лайықлатма да ачасыне врентме яма юрат. Асыны программына егіпінде шерім ұлтымыз шулхи раштавын выдар бірем жүтчен тосма балыртна.